一种你这个地的蚱蜢，那叫种晒出了草堆，故意叫你短短几晒个地的蚱蜢，那得故意故意呢，那要那得日常正要的包被盗窃，啊正要的靠些日靠你那帮的了呢，我正跟正过的路啊，手里背包我借有钱包都无的，在那地是正要被叫蚱蜢呢。这里的包的那家被个的吃蒙了被这的吃了那就年度这都出中跟搞开播啊不如你那包的那啊都做到些靠些跟狗呢这等些跟狗那个的吃蒙呢那这些的时候你要找包地铁中你要找好像出手开始能获手上啊保护你保护地包地铁啊就你要到带些的靠些行李呢cái thế này trà mong đôi trò nào là cô nhóc toàn thể xong kênh cậu là lại à cô mua à mong trong kênh cậu ta chỉ lấy nhau ổ xa ổ xùa đầu tê cậu đi cậu hà nó đọc bó bệ tê lại xứ cho nên tớ thế lại bỏ cho chê cho chơi lên nó nơ lúc trò nào chừng nhóc tao khó xia kênh cậu đi và chê chừng bó lưu lùa đi và chê mong à bó thủ đi thế nè à lời cô chừng chỉ tao bảo vào chê chê lê lòng bảo lì อ่าเป็นลูกหนึ่งมงขอน้อยเยอะขอเชื่อว่าจีตอนเตอร์เป้อ่าลูกหนึ่งมงหัดเดียอยากเป็นลูกหนึ่งมงเตียเนอะนี่ตัวลูกจอนอละจังสีเย่สีขอจอลอสีเนอะอ่าขอจอลอกูจอตัวอ่ากอเลยตัวจัวอ่ากิโลนอละกูจังสีขอจอขอเย่นอจีเป็นกิจนุจามงละจังอ่าตัวเชี่ยตัวชูตัวไก่ตัวบัวเราเยอะสีจอกพ่อคือจอกเขาอาจจะหลับพวกไก่ปุ้งบัวหนึ่งเป็นลูกหนึ่งมึงยึดจิตเจอดูเป็นลูกหนึ่งมึงอย่างนุ่มพ่อถูกอุกี้จังอวดตะลีป้าอุกี้อย่าอุเชหลับจิตตัวจวดหลับจอดจอนี่นู่นนี่นั่นลูกเสียแต่ฉันเอาคุณตัวจอดจอนเดือดลูกผู้ชายแต่นั่นแหละกูจะนี่หลังเธออีกทุกทีย้อนจอนเดือดนั่นท่าทุกทีนอนหนึ่งยึดสีจอนจอเทียคือเกินเก่าตอนนั้นลูกนึงแต่สิ่งนี้ยังจังจอเนี่ยเกินเก่าถ้ากูต้องจอตอนแต่นอนแล้วแล้วกูเคลียเตาหัดเดียตัวกูตีนอนลูกเจนอนเนี่ยกูตอกกูเนี่ยเหล่าอีเจ้าอุตอนนั้นกูจอเนี่ยเกินเก่าลียาลินเดอร์ฉันได้กูชิป้าเลยยัวจอสักสิลีนอตัวตอนนึงปั้มปอนเนี่ยลูกเจลีนอซื้อลินเดอร์กูยัวจอเนี่ยฉันได้ลองตอนนึงถ้าเชเกคือเราคือเฮาเนจงลิจาและยอเกโอเลโอเตยอดตอนตัวหนึ่งจงลิจาที่หนึ่งเจนหนึ่งมั่วจงบริจาเนื้อยอดจอยตามบริโนเนอร์ยอดจงซึ่งถ้าลุงยอดจงก็อีสิยอดลูกจอนอะไรยอดหัวตัวหลอกยอดหัวหน้าอีสิยอดหน้าหลอกน้องหัวเจก็ว่าจอนี่เท่านั้นก็มั่วนั่งก็เจนึงเนาะจำอยู่ใช่หรือจำอยู่จำอยู่ตายก็จีหลังจีหลังเหรอต้องจีหลังไม่หนัวย่ะจีหลังไม่หนัวเจ้าว่าน้องหัดจะตลอดก็รู้เจนึกกูเนี่ยมันจีเท่านั้นเองโอริจ่าฮักกูเออว่าแล้วแต่ว่าหนึ่งจ่อยสันเออฉันจะเติมตังเจกูไม่สันตุยาพยายามตัวก็จู้ติดยาตัวมุ่งติดกู้กู้ติดกู้จนเนี่ยตู้ติดกู้ตัดเจ็บกู้มุ่งติดเตะติดบอลติดตัวติดเจ็บที่หัวรูตายอ่ะเจ็บหัวรูตายอ่ะเจ็บหัวรูตายเออเจ็บจีนแล้วล่อเจ็บกู้จะใส่ชุดกู้ยาตายเออท่ากู้ตายเนี่ยมุ่งยอดหัวเดินเนี่ยกู้ตัดเจ็บมันได้ติดกู้ยาเป๋เป๋อ่ะ白领高就就白的，人家白领高就白的就白的，有啥银行的？在那在我家那在银行那么借钱，能多少么发一些？在银行银行头，你借几多块钱了？银行银行没那个在了，在了银行嘛，你我找了我妈子，就找了我拿。好，你那在能多少的么？来不着一拿一拿拿借。如果这个年大的才能好吧就能得起来好吧一弄一代家把我一弄一代就能给上老母就变拿那个得得得了来用就能给上母就变拿这边得到了好吗
你呢？然后对三百姐，然后对三百姐，姑娘大姐了哈。呀，阿贝路多，不是大姐对着贝那毛最好要搞贝莫的，贝他姐姐贝寂寞那大姐那那弄那姐。贝人搞你不讨贝谁争了？我路弄些些药了，在那弄的那姐贝人寂寞，贝人贝寂的早年姐因起他贝那姐，我老我是好都路过大姐姐，那那里来了老人呢？咱们老李那些，那那边在那个家老了，我路过大街，他边那边拿去，他了我这边拿去哈，这个边过了，为了去收了我那几老了，咱们老年那了，过去做，过去再不去你家，过去去了，你关键哪里让你，再到你家去再去你家，上到去再去再不去你家，去再我了我乱。你能去到这？nên để nhân đầu xong, họ họ lưu cho cái con nhẹ, cái thằng mà kém bạc cái khẩu lại giả toàn đây, cái thằng mà dùng nó cái luôn dùng lại giả toàn đây, họ ưu năng cho toàn nhẹ, họ có sẽ đầu họ ba ưu thêm một không một bỏ ưu cho cái toàn nhẹ thế, họ ưu thêm một dòng đi đi tê đi chơi thế, nhưng mà tiêu nhỏ là cũng cho nhẹ, tê là tê chính cho ba thì có chỉ cho lại ít dòng nhẹ nữa, đầu mà cho nó lo chứ chị họ ưa thì lâu chứ chị mình mình là chị nhưng chị mà cho hậu chị, nhưng mà thân nhẹ vừa tôi nã chết cho vừa nó ưu cho ta lâu vừa tôi cho nã chứ, ồ chị thì ta thấy nhưng à thổ cú nhét ta lỗ chị chỉ cho tay cú nhét lùi à chị lùi ra hồ chị tao ý đại luôn muốn luôn tụt tử nữa chị nó cũng nó tí để tiếc nè chị nó bao giờ nó cũng chỉ nhét cho nó chị nó để tiếc nó tự kia thế nè chị thì tôi biết chị nhưng chị tao ý đại nã đi chị chẳng muốn sao muốn cho ít nã ta chỉ nói này nè à cú lẹ là ô tê ô tê sư à chỉ muốn lẹ à chị à tiền nó chơi cú nhét ta lỗ chị nhưng à nên hôm nào chị như là ô tê sư kể khi nhà tê chú mua này à ừ ý chị cháu chồng là ô lô năng chị ý nhà chú mua lô ý lô liền này nè ý ô tê bê là lâu đi nè ừ ý chị chú này nữa ô chân đầu của tiền à cũng muốn cho cho họ nói cho một cho à ý chung này cái tiền cha mong sẽ được sai ra tiền à lúc thứ hai bỏ cho nên cái tiền nhiều lâu nọ à cú mà đi học thật thò sẽ được à ba ba đồ này à lúc thứ hai sẽ giống ấy ha à một à để sẽ đâu nọ à lên mà lấy học ba là cho cũ nữa, ấy cũng mà lấy học ga tốt ba đồ nè, à giờ thì ô ho, lấy học chỉ muốn sẽ đâu là cái chi cho tôi sẽ khử thế, dù lúc này là chịu khỏe, tôi cho nhảy cơ đó chỉ biết cái chi cho tôi sẽ khử, à nếu nhớ được tiếp số mà nhớ được biết xong không thế nữa, ừ, rất biết xong không thì lúc sau tôi biết cho nhảy lúc nào là, cứ tôi cho nhảy cơ đó chỉ lúc sau tôi yêu, à xong không họ dùng lửa thế nào chỉ tiếp số nữa họ à khử tao thế, à cũng chưa là biết giờ tin năng nên nhớ được tiếp cho nó nên khử hàng tiếp số mà, à nếu nếu làm được yêu xong không nè, tiếp số yêu xong không họ cho nhảy lúc nào chỉ à họ cứ họ tự lực họ chỉ lấy ví dụ họ nên tết chỉ nó mà nhưng mua liền một tên tàu thì cái xí nhà nhưng chỉ cho mua ta chỉ mà nửa tết rồi hay là trong mong cái thiết lý sản xuất nhiều nó là à cú cho sản xuất thế à cũng mà liền họ muốn cho được họ nói này à giờ lúc thứ họ sắp bỏ đâu để à khi video nó là xa còn nếu họ xa còn lấy ba này đã chỉ là giờ ba cho kể đã chỉ ừ xa còn ba thì giờ cái tết trả lời họ mua để bố chỉ cho lần lần gì đó ứng hạ chế bác là có thể địa đó ứng món nào chưa và sao có bác thì bố như là ứng chỉ và như là sao có chỉ lần gì và ứng lưu chế có ứng như tám lần gì thì ti ứng lưu chế chỉ là nhỏ thì nó không là ti biết chỉ bao nhỏ thì chưa nó để cho nên bác luôn cho như cho là cho nó lấy bác à sao có chỉ lâu bao bác nó tôi đồ này nó chỉ à nó chủ yếu là mua sò u đầu đi liền nhỏ xíu sò khẩu xíu vậy đi nó tôi chờ đợi là nhớ nên là chọn phân gia là như nhất chọn hơn dưới sao mua thế này chưa ít lần ít đại lần ở đây lần ít đại lần ở đây thế này thế nhưng họ vào trong lúc cân cầu vì đâu khó thế này họ nhất chọn những cân cầu à cũng như cân cầu ít lúc trẻ trẻ hành gia thì như là ít một chút khó thì ít nhất chọn nhẹ trẻ sẽ đại nhân châu ít đồng cầu nữa nè là sẽ đại nhân châu ít đồng cầu hay tiếc hả hay lựa chọn thầu gì
你呢都我姐姑娘姐，家在姐，你看嘛的啊，今朝嗯干年节哇，我姐姑娘姐在土海里一起晒豆，嗯他呢，嗯，你要找你哭啊，我那侬那姐，咱土姑娘大姐家里老些宝宝来，不用寂寞的呢，姐不和阿姐弟弟好，俺过岁呀，不和阿都白领个姐姐寂寞，宝宝来不不哩呢哈姐。 你帮我杀东的，你寂寞的了，也要好的。老李那你有几道你杀东的了？老那几道都是杀东呀，也要好的。对呀，你可不是吃奶了，咱能多少么？靠照了，开开呀，这一吃奶了。嗯，杀东的是因为寂寞的，让我宝贝到现在是的，啊，也能都杀，啊，把奶老了也好的，用你家家户的故事呀。哎，领导，我讲到。嗯，领导呢？嗯，真的。你说呢？别个听你吃梦，得不个？对了，老早写的那了呢，现在是姐都有到那不个去。
là giờ bất cứ chia thì vừa chia lọ lại. Bây lúc nâng mong ý sống chính tay kia nè. Bây giờ con ngồi lòng dùng ngồi lý sẽ chạy gần gầu lý đi bia sư trở sĩ thay ý sống lại nè. Thế bất cứ à chua đầu mà thêm lòng cao lại nó đọc bà bệ tê khó sẽ thay đặt chạy gần gầu lý một ca môn nồng qua khó sẽ chỉ bó bệ tê à hà rộng tôn nè. Lúc tròn đã hình ngôn đã tôi mua khổng nào bây giờ? Có lấy mua trong thế à? À, lấy một cái chuyện lồng gấu bây giờ. Ê, cho nói cho lồng gấu à, tôi một khổng lợi qua. À, bạn tối nay tôi một khổng đã chuyển. Mua đi là? Tôi mua đi chứ. À, qua bạn tối liền nói à? À, nên nhó đã dọn đã là cho nhóc được. Đã dọn đây à? À, chân xài lấy tôi à, qua bạn tối luôn là chứ. Là cũng à, sáng áo cái nào đó tôi khổng nào chứ qua bạn tối khổng nào rõ đi, mua đi thia. Ủa bây giờ cũng nữa à cái khử nữa bây lúc nâng mong nhá rồi tao xuyên á chẳng khử hẳn cái ổ bàn tao nà là khu chi hẳn cho hoặc cái khử nhé là khu tao chi hẳn cho thế nhỏ cho nó giờ cấp bù nữa à lời khu mù khơ để bố đã cứ hà lò đi đi cân cầu lời cho lần đi đã trở lên nó mua ít trà nó giờ bố trực xe kì ô à ít trà nó cầu xe nhỏ trà nó cầu xe kì cho nó ô nó cứ chờ tao nói hả chị cho nó nè cầu số ạ, nó cầu số này cho nó, cầu số là cung hoàn tấu tràn tôi giả cân cầu mùa, y lố là mùa mùa, à dết sài nữa cho nó này, ừ, dết sài, để khác cỡ những dết sài nọ trong một tủ của do, mua này, hết bi nọ, hết bi cặp anh ạ, đầu giả cân cầu, cho nó giá trị cho mát ạ, nã chị, mát cầu do, mát cầu do. Ờ, mà cột xo, đi. Chị lừa lừa giả là muốn tàu cơn cầu nè. Cho nó nơ, đi tàu cơn cầu đi. Cô bà tỏ là mua đi mua lừa giả là đẹp bể tê nè. Cho đi nó thì cho nó lo thế, cho giống cầu thì sẽ khác nữa. Cứ ta làm nó lấy một khổng tàu cơn nè. Một cái bột tê, một khổng sẽ là thể xứng đó, bột bể lên cho bà tỏ lên. À, sẽ khác cơ cho khổng nhất cho lúc ta làm nó là. Cho nên tầng bút tê này, cho nên cái này bên nàng tí, nàng mù pa tí. Mù pa hả? Mù pa. Xếp hả? Xếp hả? Ờ, cho nên cái bút tê này, cho nên là. À, cho ta là nó lấy cung hoàng cây một tên cây nặng cây nông lỗ đầu cân cơ đấy cho là kha của bố đi nó nè lỗ nưng bên lỗ rồi bác tuấn đi nè rồi là bên khải bên bốn lỗ á thứ khải bên lỗ này lỗ nưng thế này lỗ 70 sư mà rồi bác nhìn mà ồ sư nằm khâu sư ăn đi phan cả để nó mang giang ở hà nắng mà nhẹ à ก็ได้ตึ้มเจ้าอีกมันบ่หมดแล้ว250เออนี่เธอเด้ออันนี้โล1 70โล1นี่อันนี้มันบ่ฮอดอันนี้ซื้อจังได๋โลนี่โล1 70 1,000 กีบเพราะว่าผ่านเพราะว่า 70,000 อันนี้น่ะเขาขาย80เขาว่าแหกมันแล้วจับพวกนี้กับ 50,000 50,000 มันเด้อจะนอนน่ะไก่ปูเต้มันสิขายเกินน่ะอีจงเนี่ยจะคิดถึงชาม่งและยาอีจงต้องจงยืดและยาจงใช้จนสุดตัวคุณนอกุจจอเนี่ยหลังตอนจีใช้เป็นหุ่นต่อเชียและยาตุ๊กที่เราสร้างคุณนึกจอเนี่ยและยาเกะตาลาและยาเกะเกียเกะคือเราสอนลีนาซื้อว่าเทเจเชียหัดเย็นในช่วงสุดตัวยุจิสาริจัดตัวเทียกุจงเจเชียหัดเย็นในช่วงสุดตัวจึงย้อนชอบข้าเท่าเลยกุจงมึงจีเทียกุจงย้อนจอเนี่ยหมดใช้ในตอนยาเป้มองต่อเชียกิคือเอียคือดาและยาเป้ลุ่นหนึ่งมงปวดจุดจ่อเลยยันตุป้อถ่ออูหัวปอดเจียโอเจและยาจุดจ่อหมูใช้จอมกองมองต่อเชียกิคือเอียคือดาและยาจอมหลังดงมองต่อเชียกิคือเอียคือดาวอดจิตเอาดงเกิดเจเกิดเจ
giờ lên tới ít trồng trái xuống chợ tù giờ này họ nhẹ của cho mau vị thiên nọ tối nay ba nhẹ sẽ cơ bờ cho hậu à của cho mau vị nọ em cũng thích lấy mua xe một thai bây giờ một dạng p cho cái tin trả mong nhau được về to xe cái cửa yết cửa đầu lấy cho lồng câu à cái cửa yết cửa đầu cho lồng câu trồng câu cho lồng đầu nhau được về to xe ở cho lồng trồng p sẽ được tàu xe nơ của trồng tàu